Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya Cak Yono di channel Dolan Soko Embong. Kali ini saya akan membuat obat batuk herbal. Karena sekarang saya sedang batuk, teman-teman. Jadi saya akan membuat obat batuk sendiri dari bahan alami, yaitu dari bahan daun pecut kuda. Kenapa dari daun pecut kuda? Karena pada tanaman ini mengandung zat yang bisa menyembuhkan batuk, yaitu zat alkalin. Mungkin bagi teman-teman yang belum tahu, tanaman ini ada di sekitar kita, namun kita jarang mengetahuinya. Dia punya segudang manfaat, mempunyai kandungan antioksidan yang tinggi, juga bisa untuk menurunkan diabetes juga. Mengapa dinamakan daun pecut kuda? Karena pada bunganya menyerupai seperti cambuk kuda atau pecut, kalau orang Jawa bilangnya pecut. Tanaman ini ada di sekitar kita. Kalau ada tanaman seperti ini tumbuh, jangan dibuang atau dicabut, teman-teman. Atau mungkin bila perlu, pindahkan ke dalam pot supaya saat teman-teman batuk atau mungkin ada tetangga yang membutuhkan, sudah tersedia. Kita tidak perlu repot-repot lagi untuk mencarinya. Cara membuatnya adalah seperti ini. Kita ambil sekitar 7 lembar daun pecut kuda, lalu kita masukkan ke dalam gelas. Mudah, teman-teman, cara membuatnya. Lalu kita kasih air yang sudah mendidih sambil kita menunggu merebus air, teman-teman. Mungkin kalau teman-teman masih bingung, seperti ini bentuk dari tumbuhan pecut kuda. Biasanya tingginya sekitar 50 sampai 80 cm. Ini banyak tumbuh di tempat atau pekarangan yang tidak terurus. Tanaman yang mempunyai segudang manfaat. Sebentar, teman-teman, saya ambil airnya dulu. Satu gelas dikasih 7 helai daun pecut kuda, lalu dikasih air yang mendidih sampai penuh. Kita diamkan sampai airnya yang panas ini sampai hangat kuku. Untuk mengurangi supaya tidak ketar di lidah, kita bisa memberi sedikit seperti ini gula pasir, lalu kita aduk biar tidak terlalu tepar, kalau orang Jawa bilang, di lidah.
Kita tunggu sampai suhunya hangat, kayak hangat kuku gitu, nggak terlalu hangat juga nggak terlalu dingin.